Kematian kedua. Nama reti kematian kedua? Menyadi dalam Kristus enti kitai meratika ba pemandang kematian kedua, kitai meratika kematian pertama. Nyadi ditu menyadi dalam Kristus reti iya kematian pertama nya enda tau enda dikembuan ke semua orang. Laban kematian pertama tu iya nya siti sumpah ti udah disebut Tuhan ngagai tua. Mensia enda selama-lama iya idup. Laban kitai tu orang ti bedosa, laban kitai tu orang ti ngelaban Allah Taala. Kematian pertama tu endang patut enggi kitai semua. Tang taja pen pia menyadi dalam Kristus, kingat ke Allah Taala ti ngukum, Allah Taala ti nyelamatka nuan. Kingat, Anak empu Jesus Kristus ti nyadika jalai, ti nyadika jambatan. ke nuan enggau ke aku. Nyadi jambatan. Tua pulai ngagai iya ka, tua enda pulai ngagai iya ka, jaku Tuhan tetap nyadi, sumpah iya tetap nyadi, utai ke ka iya tetap nyadi. Nuan percaya ka, nuan enda percaya ka, semua utai nya deka nyadi magang. Nitihka juluk ati iya. Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda ngembuan kematian pertama lebih-lebih agi tubuh kitai tu ngembuan expired date, ku kitai. Expired date tu sigi udah gerinti laban ku Tuhan madah nuan deka mati umur nuan deka 120 taun aja nadai ngelui ke hari nya. Kitai merati ke orang ti dulu enda ibuh mayuh kitai merati ke ba pemungkal. Adam berapa umur iya kitai nemu pemati iya bekeni umur iya lebuh maya iya mati bekeni. Tang diatu umur nya majak pandak majak pandak datai ke kemaya hari diatu umur bisi udah 40 lebih udah pulai umur bisi 60 lebih udah pulai umur paling tinggi kitai gaga pan 90 lebih 100 lebih mimit. Tang kingan menyadi dalam Kristus nya bisi kaul iya enggau dosa kitai. Reti kitai, kitai nemu sitan ti selalu ngeregau ti selalu ngachau. Kitai nemu enti nuan enggau aku meda ba Epesus bab enam ayat 12 kitai ukai ngelaban isi enggau darah tang kitai ngelaban nama perintah ngelaban nama pemerintah ngelaban nama kuasa pemetang siti da agi iya nya kuasa roh ti jai ti ba nama ti ba langit nya meh sida tu mengaum mengaum sida iya baka singa sida iya ngiga orang ti ulih dipengaruhi dikena sida iya nyadi ke ijin sida iya dikena ngerusak orang bukai. Tang keterubah iya amat, sida iya deka ngerusak nuan enggau aku dulu. Udah nuan dirusak, nuan deka nyadi ijin. Laban ati nuan udah dirusak, runding nuan udah dirusak, pengidup nuan udah dirusak, nyadi penyamai nuan pan udah dirusak. Nyadi pengawa ti enda manah ku Tuhan tu nyu nyadi manah ba nuan. Nyu nyadi Oh, aku dah terbiasa dah enchuri. Aku dah terbiasa dah bejaku pula. Aku dah terbiasa dah munuh orang, ku tua. Utai nya biasa aja. Ku tua biasa, tang kati ku Tuhan deh. Reti kitai. Menyadi dalam Kristus, kematian kedua tu iya nya kematian perpisahan kitai beserara enggau Tuhan belama-lama iya. Dikumbai kematian kedua. Ba dini, danau api enggau merirang. Au. Laban kitai beserara enggau Tuhan belama-lama iya. Nya reti iya. Reti nya kehadiran Tuhan. Au. Biasa iya Tuhan tu hadir dini-dini endur munyi ko kitai bisi ba dini-dini endur. Tang lebuh kitai diukum ba kematian kedua tu ba danau merirang tu kitai nadai ngasai ke Tuhan tu bisi enggau kitai, kitai nadai ngasai ke tu nadai ngasai ke nya. Pengarap kitai nyudah nadai agi. Tua ngelepas ke pengarap tua baka nya aja. Sapa pengarap tua? Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Tua ngelepas ke baka nya aja. Tua ngai ngelali iya. Tua semina ka bambi ulih ba iya aja. Ka nyadi ke penguntung tua aja. Nya meh enti tua meratika ba Hosea ba empat ayat enam. Anak ku binasa ketegal nama? enda ninga jaku aku. Nuan binasa enda ninga ke jaku aku. Nya meh nama kebuah kematian pertama enggau kematian kedua nya endang sigi ungkup nuan. Tang iya ke amat, menyadi dalam Kristus, dikumbai kitai lautan api, danau api au. Danau api enggau merirang tu tadi iya nya khas untuk malaikat sebenar iya amat. Khas untuk orang nya. Laban orang nya enda diberi peluang, nadai. Ngai nyadi ka diberi peluang bala orang nya. Laban orang nya tadi endang sigi nemu utai nya sigi deka diukum baka nya nemu utai nya tadi sigi ngelaban Allah Taala ngelaban Sang Pencipta ku kitai. Udah tentu sida diukum sida tu enggau sengaja sida tu udah nemu utai ke manah tang sida iya ka ngelaban sida iya nadai diberi peluang. Tang kitai diberi peluang ketegal nama? Ketegal kitai endang ukai ga aku madah enda sengaja ngai nyadi disebut. Laban kitai tu tadi tak au-au ke aja. Nemu reti tu aku kitai? Nemu reti tek aku, kitai tu iya ke amat nadai ngembuan pengingin ngelaban Tuhan sebenar iya amat. Laban kitai tu digaga Tuhan, peratika Adam enggau Hawa, digaga Tuhan. Sistem Tuhan nya tadi enti tuan mereti ke iya udah dikembuan Adam enggau Hawa. Sama. Seduai iya alah panjuk. Okay. Alah panjuk. Mereti kitai. Alah panjuk sitan maya nya. Anak makai buah batin ngai kenuan tu ngai kenuan nya. Tang sitan ngalih kia. A nyadi Z, Z nyadi A. Dikalih kia pia. Mereti kitai. Kitai diberi peluang ketegal kitai tu tadi ngelaban Allah Taala. Sama bah baka ni deh malaikat pun ngelaban Allah Taala nama enda beri peluang deh ku kitai. Okay. Tang mensia pun ngelaban Allah Taala. Enti nitih ke pengingin nya tadi malaikat pun ngembuan pengingin iya udah nemu dulu tang iya enggau sengaja ngembuan pengingin ka ngelaban Allah Taala. Tang kitai mensia tu taja pen kitai ngelaban pengingin Allah Allah Taala tu tadi laban kitai iya udah madah anang nyin anang tu tang tua ngelaban tua ngerembang jako iya. Nganu iya sigi amat nganu reti tua. Bisi utai ke ka tua bisi utai ka dempu tua ngambi utai nya enggi tua reti nya nuan enggau aku ba ambi ulih. Tang nama ku Tuhan nyadi dalam Kristus enti tuan merati ke ba John ba John 14 ba 14 ayat 6 ji tuan merati dia. Aku meh jalai pengidup lalu aku meh pemendar. Nuan enggau aku enda tau enda pulai baru. Ke nya reti iya. Enda tau enda pulai baru tuan. Lalu enti tua meratika ba John bab tiga ayat 16 dia tulih meratika iya ketegal pengasih Allah Taala kitai tu diberi peluang ketegal pengasih iya empu percuma. Ba iya iya sigi nurun iya sigi meri enggau Jesus mati sekali ba kayu uhh mati sekali ba kayu regang nya tadi endang percuma endang tekeka iya tang ba tua. Dikena iya narit tua amat betul ba pihak sida iya pechuma ba pihak tua bisi utai patut dibayar tua. Kinya nya tadi mereti kitai. Tu mih kebuah iya menyadi dalam Kristus. Danau api nya tadi ukai enggi tua. Enggi sitan khas digaga enggi sitan. Tang ketegal tua munyi ku aku tadi ngelaban perintah iya. Ketegal tua enggai beguna ke iya. Ketegal iya madah iya, aku kasih kita aku meri Jesus anak tunggal ku empu enda kakang ati ke kita. Tang kita ngai merening aku kita ngai ngai maju ke depan ngai ngambi nama nya ngai melangkah kitai. Ngai bejalai ngai ngambi utai ti meruan nya. Nama ku kitai? Laban kitai udah bedosa enggai ngambi ubat. Sapa ubat nya? Jesus Kristus mih ubat nya. Semina darah iya aja ulih nyumanka nuan, ulih ngasuh ati apai nya bebali nyadi manah. Nama kebuah? Nuan nerima darah Jesus, nuan diampun. Nuan nerima darah Jesus, semua utai nya tadi endang enggi Jesus magang. Nuan enggau aku pulai baru ngagai iya. Ke nya reti iya. Nyadi aku sebagai apai Allah Taala, aku nerima nuan. Ke nya tadi. Danau api merirang. Kematian kedua. Uji tu mereti ke au. Laban ditu kita ulih mereti ke pengawa roh-roh ti jai ti dikembuan orang ke patut duduk tauka patut diau ba dalam danau api nya patut diukum nerima ukum ti meruan belama-lama iya. Mereti kitai. Ok aku macha ke kitai ba Pemandang bab 21 ayat lapan. Tang barang sapa penakut ke aum juak reti nya tadi sengapa utai disebut semua tu mih sengapa jaku ngena bulu sida tu sengapa utai dikesebut bejaku aja ngena mulut tang sida tu sengapa utai dikesebut au ke ngereja ke penyai ke pembunuh ke bambai enggau ke be. Ke bemanah, ke nyembah engkeramba enggau semua orang ke bula. Endur alai sida iya danau api enggau merirang nya pemati ti kedua nyadi dalam Kristus. Orang tu ngenggaika Tuhan Jesus. Enda ngira nuan udah nemu tauka nuan bedau nemu sekali. Nyadi dalam Kristus reti nya nuan sengaja enggai nemu. Nuan semina ninga-ninga pekenya aja tang nuan nulak. Nuan deka diau ba danau api merirang tu. Tang enti tu merati kiamat aku enda nemu orang bukai tang aku ulih tiap-tiap kali aku macha jaku Tuhan aku ulih ngasaika sitan nya tadi endang bekereja ba dalam pengidup orang ti nadai Tuhan. Tang Tuhan Jesus pun bekereja mega ba dalam pengidup orang ti percaya. Nyadi utai tu beperang. Amen. Bisi peperangan dalam alam roh. Uji tu mereti ke au, tu meh pengawa roh ti jai. Okey, keterubah iya amat penakut. Tang orang ke penakut ku iya, penakut. Orang ke penakut tu pengawa sitan. Iya ngenakutka nuan. Jesus udah madah, anang takut. Tang nuan takut legi, enti ku nyebut tai kamat legi, bala orang ke ninga utai ku aku tu legi, ngai ninga utai ku aku agi. Nyadi bisnes ku nurun, nya meh ku nyebut tai ke bula aja. Aku takut legi aku aku lenyau customer aku legi udah aku nadai duit. Ok nuan takut. Nuan semina ka beambi ulih ba jaku Tuhan aja. Reti kitai, beambih ba leka jaku Tuhan aja. Tu ti ku aku menyadi dalam Kristus. Ukai semina nya aja penakut, aum juak, au kitai mereti ke ngereja ke penyai, pembunuh, bambai tu pengawa roh ti jai bemanang nyembah gerama enggau bula. Tu pengawa roh ti jai. Menyadi dalam Kristus, enti nuan udah dipengaruh roh ti jai tu, tu mih gaya tauka sikap inya tadi. Sekali da aku nyebut, penakut aum juak, ngereja penyai, pembunuh, bambai, bemanang, nyembah geramba enggau bula. Semua utai tu iya nya opposite, iya nya bertentangan enggau Tuhan. Nyadi nuan enggau aku enda tau nemu. Nama ti keka Tuhan enggau nama ti kengai Tuhan. Tu mih nama kebuah nuan enda tau nak macha Bup Kudus. Tu mih nama kebuah nuan enda tau nak ngembuan kaul enggau Tuhan, ngembuan kaul enggau Roh Kudus. Tu mih nama kebuah nuan enda tau nak nyerahka diri empu. Pengidup nuan enda tau nak nyadika pengidup uhh Pengidup nuan enda tau enda diberi ngagai Allah Taala. Pengidup lama nuan enda tau enda diberi. Au, bisi rega patut dibayar nuan. Tang nya endang patut digaga nuan laban rega iya chukup besai. Amen. Ba pihak tua. Bereti kitai. Anang sekali-kali menyadi dalam Kristus. Tu pengawa roh ti jai. Nyadi enti tua meratika ba danau api nya digaga ke sida malaikat sereta orang ti kena ngasi ke iya. Enti tua meratika jaku tu tadi, ukai Allah Taala ti ngasuh nuan masuk ke iya. Masuk ngagai the eternal punishment. Okay. Ukum ti meruan belama iya. Ukai Allah Taala ngasuh deh tama kia. Ambi ke banding, sapa kala meda gunung berapi pelaba ku semua kala meda ba berita pan bisi, gunung berapi tu iya nya. ti kitai merati kia lebuh iya meletup enda pansut lava iya nya nah. Ai inya tadi meleleh ari atas ne nurun ke baruh. Chuntoh iya, lautan api. Iya ba penemu ku ne nyalah baka lava gunung berapi. Nuan ditikau ke dalam nya. Nuan mande ai api. Kenya iya, mande ai api, danau api merirang. Nyadi dalam Kristus. Nuan empu ti ngemendarka diri empu masuk ngagai nya. Allah Taala enda ngasuh nuan tama kiya. Allah Taala ngasuh nuan tadi nyerahka diri empu titihka aku, ku iya. Nyangkal diri empu ngema regang nuan. Ke nya ku iya. Badu berundingka diri empu tang nuan disebalik iya. Reti nya, ari gaya nuan, ari jaku nuan, ari runding enggau pengawa nuan nunjukka nuan endang patut tama ke dalam kia kematian kedua nya. Au beserara enggau Tuhan Jesus selama-lama iya. Pemedis ti nadai pengujung belama-lama iya. Tang pemedis kitai ba dunya tu semina 120 taun aja. Semina datai 15 taun aja udah nya tuah nyu KO munyi ku orang udah maya iya. Kadang-kadang orang ke sihat kulu kili senaman sekali menda nya udah pulai ga. Kati ka anak mit baru ada deh nya lalu pulai deh. Ke nya enda deh. Reti kitai nyadi dalam Kristus. Kematian kedua ukai enggi kitai. Kematian kedua endang enggi malaikat tauka kitai ngumbai diri sitan roh ti jai. Orang tu ti ngelaban Allah Taala enggau pengingin iya empu enggau disengajakan au sengaja ke nya reti iya tadi. Mereti kitai. Sengaja enggau eka nitih ka aja tu enda sama. Enti iya sengaja sengaja enti iya ke nemu enti iya ke enda nemu utai tu tadi nitih ke iya au tu nyu nitih ke pengingin iya empu tu nya tu nya. Nya lain sebengkah tang ngelaban tetap ngelaban mereti kitai. Ok enti pasal sengaja enggau enda sengaja tu enti ba penemu aku nya tadi baka nya mih. Iya ke sengaja sengaja udah nemu utai. Bisi ga kitai madah enteri sengaja ka bambi ulih ok nya ba tua ga ke nya iya. Ok ba sentang nya iya mayuh reti tang siti utai ke pasti amat iya nya nuan enda tau da diukum. Ngelaban tetap ngelaban, ukum tetap ukum. Kematian kedua enggi nuan. Enti nuan ngelaban tauka narit diri empu tauka udah nemu utai udah nya nuan ngelaban tauka nuan enggai kiruh. Reti nya, nya enggi nuan. Kematian pertama nuan udah dilimpas nuan. Kematian pertama tu tadi nuan udah mati terubah iya. Idup baru diakim udah nya kematian kedua nuan enda tau enda diukum ba danau api ti merirang. Lautan api. Ulih kitai membayangkan iya lautan api. Enti lautan masin sepe ai lalu masin ah masin meh. Tang enti baka lautan api deh nama ku kitai beapi-api meh lautan nya. Kira ke ukai kira nuan sigi ditasak sigi dipanduk dalam nya. Sitan pun takut tama dalam nya tang ba pengujung iya man. Neraka-neraka ga tang ba pengujung iya amat semua utai ke jai endang ba dia magang ba pengujung nal iya bereti kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus aku menggalakkan kitai uji bacha ba pemandang tauka ba wahyu ngambi nuan nemu ok. Kingat nya siko ari murid Jesus ti disebut John ok ukai John Pembaptis iya John ti dikurung ti dengkah ba siti pulau tang dia iya ulih meratika nama ti keka Allah Taala. Allah Taala dia kitai nemu menyadi dalam Kristus meri iya vision au pemandang utai tu deka nyadi utai tu deka begitu utai tu deka baka nya semua mensia deka begitu dipadah ke mega magang. John anak murid Jesus siko iya aja ti parai enggau pemati ti biasa ku aku tu endang pemati kitai ke tuai au udah tuai mati meh kitai ke nya tadi. Tang bala ke bukai nya tadi endang bisi nerima meh bisi nerima baka. kena ukum bisi sekeda nya tadi bekeni gaya meh laban asal nuan ngereja ke pengawa Tuhan enda ngira bekeni gaya pemati nuan ba pujung nal iya. Tua tetap dituntung penusah nya aja ulih aku madah ngagai kitai. Tua tetap dituntung penusah laban nya pengawa Jesus. Nyadi, Sitan ngagai meda tua. Iya enda tetulihka Jesus, iya tetulihka nuan. Enda tetulihka nuan, tetulihka bini laki nuan, anak nuan. Enda iya tetulihka nya, iya ngenunsangka situasi nuan. Ngasuh nuan stress, ngasuh nuan nya ari keadaan iya ngenyakka nuan. Enda ari keadaan iya, iya bekereja ba sentang kompeni nuan, kasak ke dia amat-amat ngasuh nuan tu tadi uhh nama nya ngerejaka pengawa. ngelui ari patut. OT selalu OT selalu ngujung ke runding nuan nya nyu uhh nama entara nyuangat ku kita tau. Nyu stress ku kitai ke nya tadi. Ya laban runding kitai tu bisi limit deh. Bisi limit bekeni gaya proses nya enggau enda baka bekeni gaya runding kitai. Iya ke udah bepengalaman enggau kena enti utai nya udah telampau mayuh iya sigi meri kesan ngagai runding kitai. Nya meh mayuh orang udu ka munuh diri udu ka ngantung diri kadang-kadang mati ga ngereja ke pengawa. Mereti kitai nya meh chara-chara roh ti jai nya. Kingat kitai ukai nya ka ngisi semua iya ngereja ke pengawa kitai ba ba dunya tu kitai ka ngisi pengidup kitai enggau jaku Allah Taala. Kingat, nuan enggau aku dalam peperangan. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, anang mantul ngapa ngereja ke pengawa Tuhan, tua nemu pemati keterubah nya endang enggi tua, lalu udah nya tua belama-lama iya idup enggau Jesus. Tua nganti Jerusalem ti baru nurun ari serega. Ba dia kita ulih meratika Jesus gamal iya baka ni ka iya. Tua ulih betanya enggau iya, aku ka baka nya, aku rindu bisi nya. Mereti kitai. Nya alai aku megalakkan sekali da bacha bup Wahyu tauka Pemandang. Amen. Temu baru kitai. Shalom. Semua kitai diberkati. Amen.